Pa bynnag awr o'r dydd, Helo na, sydd ydych chi braf iawn cael eich cwmni chi ar gychwyn wythnos arall. Wel, ar y rhaglen hyn yma, lle bynnag fyddwch chi. Talbot yn cwmni Fabri Davies, a hefyd Gerard Pennant yn mynd ffordd. Croeso i Cegin Bryn. Yn y rhaglen yma, ni'n canolbwyntio ar bysgod. Mae'n hyblyg, iachus, ac fel ysbryd cawl. Greg Stockman. Pwy sy'n holi? DS Sian Owens. Ddiweddaraf chi lwch. Pryd bynnag fyddwch chi'n barod. Nos Wener. Nigel Owens, fe sydd wrth y lliw. Dan Bigger yn dechrau Wel, mae lle pert ma. Chi'n mas blynyddi? O, blynyddi. Un clic ac mi fyddwn ni yno. Ar deledu, arlein, ar alw. S4C. Eich Dewis Chi.